Y ahora seguro que os acordáis de la historia del perfume, que había un personaje con un olfato prodigioso. Bueno, pues algo así tuvo que suceder en la perfumería Erlay de Bilbao. Y digo que tenía que ser alguien con un olfato prodigioso porque es considerada la mejor perfumería de autor de todo el estado. Ahí es nada. Ahí podemos encontrar perfumes inspirados en todo tipo de cosas. Y cuando digo todo tipo de cosas, también se incluyen las más curiosas. A ver, Nerea Arostegui, perfumes, por ejemplo, inspirados en estiércol o en fogata, o perfume el que te has llevado tú del mercado de Guernica a esa perfumería. Arratsaldeon, cuéntanos. Pues bastante cerca, Arratsaldeon, porque esa que hablabas del estiércol está basada en la huerta, así que básicamente sería como el mercado de Guernica del que hablábamos, traerlo a esta perfumería de Erlay. Eso sí, para que este premio de autor, de perfumerías de autor que ha ganado esta perfumería, nos explique cuáles son las diferencias, qué es lo que hace un perfume de autor, está Ainara, que es la dueña de la perfumería, y nos va a contar ¿en qué se basan estos perfumes de autor? ¿Qué es lo que les hace diferentes? Bueno, pues en realidad lo que les hace diferente es que son perfumes que realmente cuentan una historia detrás de cada perfume y que además se invierte totalmente en lo que va dentro del perfume, ¿vale? No invierten en publicidad ni nada y tienen una libertad creativa increíble, ¿vale? Para poder hacer lo que quieran. Por ejemplo, aquí vemos una colonia dentro de un libro. Sí, mira, esta colonia es una fragancia que utilizó JFK, ¿vale? Kennedy, y que la descubrió en Francia. Y entonces, como era la Segunda Guerra Mundial, pues realmente para poderle enviar la fragancia la tenían que meter dentro de los libros, ¿no? Para que no las detectasen los nazis. Y entonces pues tiene una historia como muy chula y te la cuentan justo al principio del libro y sigue viniendo como entonces. Y aquí, por ejemplo, tenemos otros olores de los que hablabas, Aitor, antes, muy curiosos, porque esta, por ejemplo, está basada en una carta, en el loco. Luego por aquí tenemos otra que está basada en una carrera de motos, así que imaginaos los olores que tiene que percibir esta colonia. O esta verde, a mí esta es de mis favoritas, porque es la que hace que tu propio olor, ¿no?, se desarrolle más, que no sé muy bien cómo pueden conseguir esto. Pues mira, es una molécula que en realidad es totalmente sintético, a diferencia del resto de los perfumes, que suelen ser como muy artesanales y demás. Esto es una molécula y en realidad cuando entra en contacto con la piel, lo que potencia es las propias feromonas de tu cuerpo y entonces son olores que resultan muy atractivos al resto y que además pues es como que potencian tu propio olor a limpio, diríamos. Es así que sería una colonia que nadie más va a tener. Exactamente, porque al final le das como tu toque personal por tu propio olor. Y aquí vamos a jugar, me ha preparado 2 colonias con las que vamos a jugar un poquito con el olor, a ver si consigo adivinar cuál es la esencia, ¿no? A ver, mira, cuéntame. Por ejemplo, esta colección se llama The House of Oud. El oud es una especie de resina que sale de un árbol, ¿vale?, en el sudeste asiático y que cotiza en bolsa, de hecho se le llama el oro negro porque tiene un precio increíble. Y esta, por ejemplo, está inspirada en el oud mezclado con los jardines árabes, ¿vale? Entonces tiene notas como afrutadas, lleva dátiles también, mora y demás. Y entonces es un perfume con el toque este de la resina, pero eso, con las notas florales y afrutadas también. ¿Crees que esta sería la más adecuada a lo mejor para mí? Para llevarme. Si te gustan olores florales, sí, la verdad es que... Y te va con el vestido. Huele muy bien, Yo creo que... ¿Verdad? Es que estaba pensando lo mismo, Aitor, estamos conectados. Yo digo, creo que me voy a despedir echándome esta colonia, que así me voy ya perfumada. No sé, pues tenía pensado ir a casa, pero igual ahora salgo por ahí, porque ya que me voy a ir perfumada, pues oye... Tú aprovecha, como aprovecho, en el ¿verdad? aeropuerto. Sí, venga. Un abrazo. Es que ricasco, Nerea.